Sakantikon ia video-ni rimchaksotaia, da·alni video-de anga bang·bilongen request ka·gipa ba mol·molatgiparang donga. Maike angara angni phone number-ko gimatjok. Unode angara maike angni Facebook account-kora maike angara password-kora man·pilgen iarangni gimin anga mesokatgen da·al ne. Na·simang video-ko ma·sija ong·ode double double-ba nitaitaibo. Aro na·simang comment-o sing·ataibo. Ade man·jaenga, man·ja ong·ode man·ja, mo anga man·a ong·ode aganatna gita man·aigen, tariatna gita man·gen. Dake na·simangna ma·siatna gita, na·simangni try ka·na man·a gita. Indiba angaba haida maiba block ka·giparang ba hack ka·giparangkode man·ja mo, darangba man·ja dakgiparangkode. Mane maiba cholchi, maiba tangsa sapachisa uarangkode dakengani gimin. Hack ka·arangkode, hack ka·erang na·simangni maibarang, Facebook account-rang haida block-rang ong·ode, maibarang ong·ode mo, iarangkode man·janaba donga, indiba iano gimatgiparangkode na·a email-rang gita na·a man·aigen. Indiba na·a mai dongna nanggen, na·a pangnan, na·a phone number dongjaengchim ong·oba, Airtel dari maibarangde mo skang Aircel-rangde namjajokba da·ode, Aircel skangde dongajokona, uko jakkaltoka bang·batan, an·tangba Aircel jakkalachim, indiba ban ka·mande dongjajok. Indiba na·a ia Aircel ban ka·genchim ong·oba na·a email donggenba, na·a email link ka·genba. Na·a Facebook account kulion email gisik ra·bo, email-ni password, nang·niko gualgenchim ong·ode iarangkode gualna nangjawa na·a. Na·a simsake donbo. Email unbaksana nang·ni phone number iarangkode simsake donbo ne. Email iarangkode nangtalagen na·a, email ong·gede phone number iako nangtalagen, ia gridin markin na·a choligen. Bisong maiba nang·na send code watatnan dongjawa, nang·ni email gita watatgenchim ong·jaode, nang·ni phone number gita watatgenchim. Da·o joljol an·ching niangskana, maike dakgenchim. Da·ode anga ino email gita mesokatskana, da·o anga Facebook account kulengjok. Email da·ode ino na·a ia, ino login ka·na nanggipa mobile number or email address mo. Chanchipe, mitam agangipa dongajokona, da·ode mobile number-koba angade gimatjok, ade man·jajok, password-koba man·jajok. Koda maike man·pilgen ine sing·atenga mo. Anyway, na·simang email-kode man·skana nanggen, ia phone number-ko man·jaode. Maina ino option-an mai dongana, option-an ino mobile number aro email address-an dongani gimin. Na·simang email address-kode man·skana nanggen. Iniko password mo, password-kode na·a reset ka·na man·gen, email-ko man·jokode. Indiba na·a mobile number, ia email-kode man·tala nangainok. Uko man·jaode, marke ansa man·gen mo. Uni gimin na·simang iako man·na nanggen, email aro na·a, nang·ni email aro maia kulichim ba na·a phone number, na·a maiko jakkala email man·ide, iako. Ade mesokatna, ino mobile number ba email-kode man·anggen, chanchipe phone number gimatgipa mo, phone number gimatgipa, da·ode email gita na·a man·skagen. Email gita anga angni email-ko sing·a da·o ne. Nang·ni email-ko ino na·a search ka·na nanggen ne. Ujokma, sangma@gmail.com. Ade, ino na·a nang·ni password-ko dokna nanggen nokne, ia nang·ni email-ni password-ko na·a dokna gita nanggen. Da·ode ino kemna na·a login ka·bojok. Email-ko man·skana nanggen na·a. Allow ka·bo. Incorrect password. The password that you have entered is incorrect. Incorrect ong·ana. Da·ode na·a ma nanggen. Jochome na·a nike man·a bomo na·a phone number-de man·jajok. Phone number-de man·bebeja na·a phone number-ko gimatjokba mo. Da·ode na·a phone number-ko gimatani giminanto na·a da·ode mai dakna am·enga da·ora na·ara. Ia mobile, da·ode ia change ka·ani gitaba ong·aigenok, da·ode mobile number-ko man·jajok na·ade, ia chanchipe mo skangde Aircel donga, da·si agangimin da Aircel-de da·ode jakkaljajok, indiba Facebook account-de bisin kuliani chanchienga mo. Indiba da·ode na·ade, iade password man·jajok, angaba ia man·jajok ine chanchijok ia. Man·jajok anga ianiko gualjok, da·ode, mai dake, inimina, indiba na·a email-de nangtalagen ne. Email nangtelgen, na·a phone number dongjaoba, ba na·a email dongja ong·ode phone number-ko nangskagen, ge ong·aigen. Degim da·o anga ian mesokatengaba da·ode, nibita anga login ka·gipa, incorrect password ong·aijok. Da·ode mai dakna nanggenok, da·ode tik tak namaijok, skip-na. Da·ode mai dakna nanggen, da apsan dake na·a forgot password dakaibo ino. Ia forgot password dakbo ino ne. Na·a ian change ka·naba man·jolaigenok na·a. Iban angni email-ko nanggen, pangnan gisik ra·bo aro phone number. Iano option-an ge·gnian ong·ani gimin, digen man·aigen, ia ge·gniosan man·aigen. Da·ode, anga da·ode mai dakgenok, da·ode anga login ka·atenggipa incorrect password ong·genba ia. Iara ong·janara ia incorrect password ong·jok. Da·ode na·a forgot password dakatbone. Ia forgot password dakjokba. Da·ode ia angni jakkalgipa ia, ia angni biming jokona. Da·ode maikgnok send code via email. Da·ode ia email nasa angnade watatgnok ne, code watatgnok. Da·ode na·a bisongni watatgipako ino enter ka·na nanggnok, login ka·na gita. Ja·manode marakna nanggen na·a. Ja·mano na·a reset ka·bojok nang·ni password-ko, indake man·gen na·a. Na·a phone number gimatoba man·aigen. Na·a chanchipe nang·ni password-ko gualpiloba man·aigen, indiba na·a maiko man·aigen. Ian ro mingsa. Na·a email-kode man·na nanggen ro. Email-ko aro phone number-de dongna nanggen. Ua dongjaba ua ge·sade dongna nangtalgen. Demina continue agatbo, da·ode ino bisong angna maiba watatgen ne. Code watatgen, ba nang·na watatgen, na·a dakjokode. Da·ode na·a continue dakatengjok. Da·ode bisong angna maiko watatgnok. 6 digit code send bisong watatgen ia angni email-na. Ia watatjokba mo? Ia watatjok ne, ia. 208353. Dokatgnok anga 208353-ba. Da·ode iako na·a maikatbo. Continue dakatbojok. Enter Facebook code. Bisongni watatgipako na·a, da·o mangmang sokbaba na·simang nikgipaba. Continue dakatengjok anga. Da·ode, a strong password is a combination of letters and punctuation marks. It must be at least. Mai dakna nanggen da·ode na·a nang·ni password-ko set ka·engon na·a manderang ma·sijana dake strong man·ode mo, bilongen manderang ma·sijana dake altu ong·jawa. Mo manderang jerakode ma·sijaona dake donna gita nanggen ne. Baksana na·a ia nang·ni letters man·ode ABC dakgiparang baksaba donchapna nanggen. Baksana punctuation mark, comma, period dakgiparang baksa donchapbo, iade nambata. Ia aro batana komigipan mingdokde dongna nangtalgen. Na·a bate dongna man·gen. Komigipa mingdokde ong·na nanggen. Da·ode ino nang·ni gitalgipa maiko nang·ni password-ko na·a set ka·bojok. Ia bilongen altua indiba ma·sijade ma·sibebija. Menaba guna. Unigimin an·ching sike ra·na nanga jekoba ma·sijaode. Je sike ra·ani ja·manosa dakbo unosa nambata. Imingna da·ode. Aino gitalgipa password-ko dokatengjok ne inone. Angni password maiko dokatgen anga inora. Unbaksana ino maibarang donchapna nanga. Anga ia an·tangni bimingko donatenga. Chong·aignok mo, da·ode change password dakatengjok. Ong·jok nibo ia. Jean anga da·si gualjokba, da·ode anga maibajok next time you log in to, da·ode ino na·a mai dakna nanggen. Ia, mo, not now, aro okay dongengaba. Ia samsangma ingipa ne ia. Anga iako example-na mesokatenga, iade angni bimingde ong·ja ne. Indiba anga iako example-nasa, na·simangna dake mesokatna inesa iako anga account kulia. Iako angade, man, delete account, jensome skie man·a, inode angade ikode delete ka·e galaigen ne. Iakode. Unigimin da·ode na·a mai dakna nanggnok, da·ode save password, save password, na·a iako, da·o nang·ni change ka·gipako save ka·e dona skenchipe phone-o na·a changgipino login ka·na nangja, okay dakbo. Indiba na·a iakora na·ara mai dakna sikenga, angade save ka·jawa inode. Na·a save ka·na sikjagenchim ong·ode, na·a ia not now dakbo, angade save ka·kujawa ine mina. Ja·mano na·a login ka·pina nanggen ro. Da·o nang·ni password reset ka·gipa ba gital dakgipachi na·a login ka·na nanggen da·ode, mai dakbo. Da·ode ino ia okay daketbo, inode na·a save ong·aignok nang·ni password maibara, password dokgipara. Ian dake na·simang phone number gimatoba na·simang jajrengna nangjawa, indake man·aigen ia nikengjokba. Login ka·jok ia nibo. Altua indiba changjaode changjawe, gimikan. Ian nikengjok gimikkon. Ian change ka·aniba apsan dake ong·aigen ine na·simangna aganatenga ian. Email gita man·skaia, indiba na·simang maiko man·na nanggen, email-kode man·na nanggen ro. Email na·a phone number gimatjok. Bang·batan ango sing·atgipa donga. Maike Facebook-kora permanent delete ka·na nangachim gipao, angni tariatgipao ino sing·ata mo. Angade phone number-ba gimatjok. Da·ode angade password-ba man·jajok, da·ode mai dake man·pilgen ine inenga mo. Unigimin na·a email-chi man·skagen, anga ian skiatjok, iako bon·e nibo, ma·sijaode changni chang nitaibo, aro na·simang sing·attaibo, anga somoirangko ra·emingna video-rangko tariatna gita man·gen. Indiba mingsa na·simang video-ko like ka·atpabo aro share ka·atpabo. Baksana na·simang subscribe ka·kujaode ka·atpabo. Maina an·ching A·chik ska ba mande ska ine an·ching dakchakgrikna. Na saksa sakgipinni an·ching skie ra·grikesa an·ching namako ba nambate ba chuangna gita dal·angna gita man·a, ma saksa sakgipinsa an·chingna dakchakgrika. Me misi ga·gong mande skan chaljong ineba aganaba mo, unigimin an·chingni A·chik agan bewalaniba. an·chingni dakchakgrikgipade ba mandeskan pati ra·rongipade ong·aia na. Unigimin dakchakna nanga. Dakchakpachina na·simangko mol·molatpaa. Ian dake na·simang dakna gita man·gen, na·simang password ba gualgenchim ong·oba, ba nang·o ba na·ara phone number dongjagenchim ong·oba, anga da·o phone number-chi ong·jaba email-chi man·aba, na·simang nikgrikaba. Ian dake dake dakbone na·simangna. Change ka·na am·genchimoba na·simang indake man·aigen. Password gualoba na·simang indake man·gen. Unbaksana na·simango mai dongjaoba, phone number dongjajok ong·oba, mandake man·aigen ro. Ian dake dake dakbo na·simang. Unigimin ian da·alni video, da·al anga ia video anga iako mesokataha. Sing·atgipa donganigimin anga jotton ka·gen. Aro comment ka·giparangna anga man·arangkode anga na·simangna aganatgen ne. Unigimin na·simangni video-ko niani mitela. Sakantikon. Bye bye.